Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, hamutuk ho Segundu Komandante Mateus Fernandes, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, atu relata informasaun servisu ne'ebé mak sira hala'o ba loron dahuluk nian. Enkontru ne'e hala'o iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pite, Kinta ne'e. Hafoin remata enkontru, Komisáriu Faustino ba jornalista sira dehan, loron primeiru hala'o atividade iha sira-nia mandatu, sira hato'o agradese ba Prezidente no mós órgaun soberanu sira seluk ne'ebé mak marka prezensa iha sira-nia tomada de pose. Obrigadu. Imi-nia parabéns ne'e haforsa tebetebes sira na'in-rua. Tanba ne'e mak ami na'in-rua nia loron dahuluk halo servisu nian. Agradese ba Prezidente da Repúblika ne'ebé horisehik marka prezensa ami-nia serimónia aniversáriu no mós tomada de pose ne'e. Ba órgaun soberanu tomak ne'ebé marka prezensa, Prezidénsia, Parlamentu, Governu i Justisa. Ne'ebé ami na'in-rua agradese tebetebes ba prezensa no haforsa ami. Prezensa órgaun soberanu sira-ne'e signifika katak dezafia ami na'in-rua para tenke halo duni mudansa ruma ba instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Komisáriu Faustino dehan enkontru ne'e ba dala rua atu hala'o servisu no Prezidente husu nafatin atu realiza atividade ne'ebé mak horisehik tomada de pose hato'o ona. Emerenciana Pinto, STL News.